hinaʻaro ānei rātou e rapaʻau te taʻata, ʻaore te faʻaiti te haʻamāuʻaraʻa i niʻa i te mau maʻi. 16,200 taʻata maʻi i te fenua nei tei roto i te maʻi maoro, 43 miria tāpura haʻamāuʻaraʻa i te matahiti hōʻē, nō te fānaʻoraʻa i te puta ea nō te maʻi maoro, ʻetaʻeta te hiʻopoʻaraʻa mai roto mai te fare turu taʻo tā tātou e hiʻo mai. Ananahi, ʻua haʻamata te haʻapiʻiraʻa i teie tāpati nei, ʻua haere ā te mau ʻutuāfare hoʻohoʻo mai i te mau tauihaʻa hopeʻa, ʻia au atoʻa ra i te tāpura hōroʻahia e te mau haʻapiʻi tamariʻi. Tā tātou ʻāpī tūʻaro nō te ʻeheʻehe nei Raʻiātea, teie hoʻi te taʻuraʻa Pupuhi Maraiti, faʻanahohia mai teie nei tāʻatiraʻa Tiare Apetahi, 15 rahiraʻa māʻona tei ʻāmui atu, tō Raʻiātea, Moʻorea, e te fenua Tahiti nei. Terā mai, nā poro e hā, fāriʻi mai ai te tāpaʻo nō te aroha i te fārereiraʻa i teie pō tāpati nei, ʻiritiraʻa i tā tātou veʻa Tahiti, hiʻo mai na tātou i te oraraʻa o te Paotea, i te oraraʻa tō tiare atoʻa ra o tō tātou nei fenua, mai te matahiti 2022 ra, ʻetaʻeta atu ā te faʻanahoraʻa mai roto mai tō te fare turutaʻa, nō te feiā i roto i te maʻi maoro, te fānaʻoraʻa i tā rātou puta ea, i niʻa i te haʻapāpūraʻa o te tauturu e fānaʻo faʻahou ānei rātou i te reira, inaha, i te matahiti hōʻē i niʻa i te fāito moni 43 miria tāpura haʻamāuʻaraʻa, faʻataʻahia i roto i te tuhaʻa o te maʻi, terā mai rā, mau tātararaʻa huru atu. 17 i niʻa i te hānere o te taʻata e ora nei i te fenua nei, tei roto ia i te maʻi maoro. 67 i niʻa i te hānere o te haʻamāuʻaraʻa a te fare turutaʻa nō te maʻi. Te auraʻa, 43 miria i te matahiti. ʻA matahiti nō te fānaʻoraʻa i teie puta ea, eʻita te fare turutaʻa e hōroʻa noa. ʻOhipa maere tō rātou i niʻa i teie maʻi tō rātou, ʻaita paʻi hōʻē, ʻaita paʻi e fāriʻi faʻahou teie puta ea nō rātou, faʻaʻāpī faʻahou teie puta nō rātou. ʻOhipa maere nō te mea te hōʻē taʻaraʻa ʻore i niʻa i teie faʻaotiraʻa, ʻaita te parau atoʻa atu e, ʻua faʻaroʻo rātou e, ʻaita e maʻi faʻahou, noa atu paʻi e mea maoro teie maʻi. Te moni hoʻi o te rāʻau e te rapaʻauraʻa. Maoti teie puta ea, 100 i niʻa i te hānere te haʻamāuʻaraʻa e amohia e tō te fare turutaʻa. ʻUa riro ia ei rāveʻa tautururaʻa i te feiā i roto i te maʻi maoro, te māriri ʻaitaʻata, ʻōmaha tihota hoʻi i te maʻi māfatu, mau maʻi rahi ia i ō tātou nei. E noa atu rā i te reo o te fare turutaʻa, e tāmau ā ʻoia i te vai ra. La rigueur qui a été mise en place, en fait, est essentiellement dans les critères d'inclusion. C'est sûr qu'on demande beaucoup. Nō te rahiraʻa o te taʻata i roto i te maʻi maoro, parau mau e ani iho ā ia mātou i te taote e ʻāpeʻe nei te feiā maʻi maoro i te huru o te taʻata maʻi, e aha te maoro ʻoia i niʻa i te maʻi, e tē ʻitehia nei i te maitaʻi mai ra ʻoia, hōʻē tei roʻohia i te AVC, tā te taote e faʻatae mai, e toru matahiti. E aha paʻi ia teie toru matahiti nō te rāʻau, te ʻāpeʻeraʻa, e aha mau na, eʻita mātou e nehenehe e fāriʻi noa i te faʻaʻāpīraʻa o te puta ea. Nō te aupuru a te mau taote e ʻere nā te hau te rāveʻa, te faʻanaho faʻahouraʻa ia i te fārereiraʻa, te ARAS, te fare turutaʻa, e ʻo rātou. Tā rātou rururaʻa hopeʻa, ʻua tupu ia i te matahiti 2018. Plusieurs choses, on avait déjà convenu avec la médecine conseil de la CPS que ʻUa paraparau aʻena mātou e te fare turutaʻa hou te mau tauiuiraʻa i ʻitehia ra, ʻia fānaʻo noa te feiā maʻi maoro i taua mau tauturu. ʻAita roa atu, e ʻāpiti, ʻia hiʻohia te tahi atu ā rāveʻa tauturu tō tiare, nā te tahi ā pae o te nūnaʻa, ʻaita e fānaʻo nei i teie puta ea maʻi maoro. Tē tiʻaturi nei mātou i niʻa i te feiā poritita, nō taua tuhaʻa ra, hiʻo atoʻa atu i muri mai i te hōʻē arataʻiraʻa nō te feiā maʻi maoro i roto i tō rātou maʻi. Médical de l'octroi de cette longue maladie. ʻUa tītau atoʻahia te manaʻo o te faʻatere hau nō te ea, ʻaita i pāhono mai. Te mau mero o te pū rau maire tei māʻiti nei te 22 nō Tiurai ra, i te ture fenua i niʻa i te faʻanahonaho faʻahouraʻa i te puta ea nō te feiā maʻi maoro. Ture fenua, e tuatāpapa atoʻahia i tō te ʻāpoʻoraʻa rahi. Terā mai nō te tuhaʻa o te ea, te tahi atu o te mau tumu parau nā tātou i te ʻeheʻehe nei, ananahi ʻua haʻamata te haʻapiʻiraʻa i teie tāpati nei, ʻua haere ā te mau ʻutuāfare e hoʻo mai te mau puta, te pēnitara, pūtē, te mau tauihaʻa haʻapiʻiraʻa hoʻi ra, ʻia au atoʻa ra i te tāpura hōroʻahia i te mau haʻapiʻi tamariʻi, te mau parau faʻaineinehia mai nō tātou i te ʻeheʻehe nei Rarahau Mahaʻa, e ʻo Laure Philibert. ʻIritiraʻa haʻapiʻiraʻa ananahi nō te taʻatoʻaraʻa o te mau tamariʻi, te mea atoʻa te reira nō te mau ʻutuāfare e horo atu i te mau fare toa nō te tiʻi atu i te mau tauihaʻa e toe ra. Tāpati i te mahana, e te taime nō te taʻata, e haere mai hoʻo te parau tahiʻa, nō te parau tamariʻi. Te haʻapaʻo maitaʻi atoʻa e rātou tā rātou pūtē, tā moni atoʻa hoʻi, pāpū maitaʻi hoʻi terā, e mau feiā mea navaʻi, e haere hoʻi rātou i niʻa i terā parau tahiʻa, e mea moni atoʻa hoʻi. E i te reo atoʻa teie tiʻa tē faʻahiti ra ʻōna te parau nō te haʻamāuʻaraʻa, e hiʻoraʻa te mau metua e hōʻē anaʻe tamariʻi tō rāua, e ʻaufau ʻoia i roto i terā ārea 3000 tārā, tē rahi noa atu ra te mau metua e hoʻo nei mā te feruri maitaʻi, te moni o tā rātou e tuʻu nei, mai tā teie mau metua e faʻahiti nei. Tu vois, on a deux enfants scolarisés et puis on essaie de faire attention. E piti tamariʻi tā māua e tē haʻapaʻo maitaʻi nei māua te mau tauihaʻa e ravehia. Hiʻo iho ā te mea māmā, e tiʻa iho ā ʻia haʻapaʻo maitaʻi i te reira pae. Les articles que nous allons prendre, que ça reste abordable. E rave māua i te mau tauihaʻa noa e hinaʻarohia e te fare haʻapiʻiraʻa. Mā te faʻaʻoaʻoa atoʻa ra i te mau tamariʻi, auaʻe rā te mau metua nō te tauturu atoʻa mai, e ʻere rā terā te mea moni, te mau tauihaʻa rā tāpiri mai te mau ʻahu, e te mau pūtē. E i te mea hoʻi ē, teie te rēni hopeʻa, te mau tamariʻi terā e tīaʻi rū ra te ʻiritiraʻa haʻapiʻiraʻa, nō te fārerei atu te mau ʻorometua e tae noa atu i tō rātou mau hoa. Terā, haere atoʻa tātou i te tahua māmoʻa i teie pō, e hope roa i te faʻanahoraʻa o te mau pāpio i te mau fare tiurai atoʻa, te huru atoʻa ra o te ʻimiraʻa faufaʻa, fare tāmāʻaraʻa tauraʻa tua 25 matahiti, te rohiraʻa i roto i teie mau faʻanahoraʻa, mau matahiti atoʻa i te ʻāvaʻe tiurai iho ra, faʻanahoraʻa teie mai roto mai teie tāʻatiraʻa tautururaʻa hoʻi te oraraʻa o te ʻāmuiraʻa ʻEpenetera, e vai ra i Papeʻete nei, haʻapāpūraʻa hau roa atu Sam Teinaʻore. 25 matahiti teie nei te haʻamauraʻa i te fare tāmāʻaraʻa tamariʻi tauraʻa tua i te haʻamataraʻa, e rāveʻa noa teie nō te fānaʻo i te tahi tuhaʻa moni nō te ʻaufau te mau ʻōpuaraʻa, nō te uʻi ʻāpī nō te ʻāmuiraʻa ʻEpenetera nō Paraita i te matahiti 1989. Nō roto rā hōʻē faʻanahoraʻa a te faʻaʻiteraʻa parau nō te artisanat, eh? Haʻamata mai mātou i reira, te matahiti 2000, ʻua haere mai mātou i niʻa i Port-Lié, nō te mea tē vai ra hōʻē fare tē vata ra terā taime, e nehenehe ānei mātou, e terā matahiti, e haʻamata ʻoe, e te roto ia te ʻāua o te ʻoaʻoa, la joie, eh? I reira mātou te haʻamataraʻa, mai te matahiti 2000, e tae mai teie matahiti, tei roto nō mātou te parau nō te fare tāmāʻaraʻa. Te tumu mau nō teie faʻanahoraʻa tā mātou i faʻanaho, nō te tautururaʻa hoʻi nā mua roa i tā mātou mau tamariʻi. E parau hoʻi nō te feiā ʻāpī, e terā mau tamariʻi ʻaita e ʻohipa, e te tahi mau metua, ʻaita atoʻa e tāpura ʻohipa e vai ra. ʻUa riro atoʻa teie fare tāmāʻaraʻa ei fare haʻapiʻiraʻa tōroʻa atoʻa. Tē vai ra te tahi mau tamariʻi tā tātou, ʻaita rātou e mātau e haere i mua te aro o te taʻata, ʻa tahi. ʻA piti, i roto i teie faʻanahoraʻa tā mātou, e haʻapiʻi mātou ia rātou. Nehenehe rātou ʻia parauparau, e matara rātou nō niʻa i terā vāhi. Nō niʻa i te parau nō te tunuraʻa tamaʻa hōʻē huru. E riro te reira e tauturu atoʻa ia rātou, i roto i tō rātou ʻutuāfare. Nō te mea te rahiraʻa o te mau tamariʻi, te tahi mau tamariʻi haʻanaʻi mai, ʻaita e tunu māʻa. Nā roto rā te mau rāveʻa tā mātou e rave nei, nehenehe parau teie mahana ē, nehenehe rātou faʻatiʻa te fare tāmāʻaraʻa atoʻa nā rātou. I te mau matahiti atoʻa, e tāmata te mau fatu fare tiurai e pāpio e faʻaʻanaʻanatae te mau tamariʻi e te feiā paʻari atoʻa. Nō te matahiti 2025, eʻita i pāpū maitaʻi e tupu faʻahou mai te mau faʻanahoraʻa i māmoʻa nei, te aroraʻa ia teie a Albert Porlier, ʻia vai noa teie mau faʻanahoraʻa i māmoʻa nei. Haʻapāpū atoʻa paʻi e te hau fenua, vehoraʻa mai iā mātou, terā noa paʻi tārifa moni e tārahuraʻa i teie vāhi. Mea hiʻo i teie vāhi, tē haere noa ra i teie vāhi, te ʻūʻanaraʻa e rahi roa atu te haʻuti. Hiʻo atu ai paʻi i teie matahiti i mua e, tē rave i te mea nō te haere i te tahi ʻāpī, te tahi haʻuti ʻāpī, hiʻo atu ai. Hōʻē ā fifi a te mau fatu fare tiurai e pāpio nō ʻAutumaoro, eʻita i pāpū maitaʻi e vai noa rātou i ʻAutumaoro. Teie matahiti, ʻua taupupū i tā rātou ʻohipa. Fifi riʻi mātou nō terā mea ʻo roehia paʻi hōʻē tuhaʻa o te fenua, nō te mea vaiihoraʻa te repo, nō te mea fāʻiraʻa terā vāhi Bel Air. E ʻua ʻite ʻoe, haere mai te taʻata ʻaita e parking, e hoʻi ʻo rātou fare, nō terā mea, e te tāpeʻaraʻa pereʻoʻo, e ʻaita e tāpeʻaraʻa pereʻoʻo, hoʻi nei te taʻata fare, e te hōʻē taʻata haere mai nō te mea parau pāpio, ʻaore rā roto te parau fare tāmāʻaraʻa, e te parau haʻutiraʻa. ʻĀ tiʻa atu te mau faʻaotiraʻa a te mau tiʻamana, hōʻē matahiti te maoro teie mau tamariʻi e tīaʻi nō te fānaʻo faʻahou i te mau papio. Terā, vaiiho tātou i te fenua Tahiti nei, pauroa tātou i Raromataʻi i te fenua Raʻiātea nō te hiʻoraʻa mai i te tataʻuraʻa pupuhi mareti mai roto mai i te ʻenetāʻatiraʻa Tiare Apetahi, faʻanahohia inanahi nei, teie atoʻa ra mahana nei, 15 rahiraʻa mau māʻona nō te fenua Tahiti, tō Moʻorea, tō Raʻiātea atoʻa ra ʻo tei tataʻu atu, noa atu te ua e te mataʻi, ʻaita te rima i ruru, i au atoʻa i tō tātou nei pāpaʻi veʻa, a Ronnie Moffat. 200 mereti faʻataʻahia nā niʻa i te mau māʻona tātaʻitahi nō te tataʻuraʻa piʻihia parcours de chasse. Hitu mātini ʻōpere mereti i faʻaineinehia i roto i te ʻāfaʻa, nō te taora i te mau mereti i au te hororaʻa ʻanimara i roto i te nātura. Ah oui, oui, de toute E parau mau iho ā, tītauhia e hiʻo i te mataʻi, te huru o te reva, e te vai atu ra. T'es vraiment en condition de chasse. Rau huru haereraʻa tō te mau mereti, nā niʻa, nā te ʻaoʻao, nā mua mai, e tiʻa ʻia vai arara noa, maʻa hape iti roa, e rava pātore. ʻAita, ʻere mea ʻōhie, e haere te mātini tē tāmauhia roto nātura, e tē vai ra mea mereti, haere mai niʻa iā ʻoe, nā te ʻaui mai, nā te ʻatau mai, mea fifi, mea huru fifi i tō hoa. Nō te ua nā e topatopa ri e te mereti, e te topa i te maitaʻihia, e mai te peu e tē vai ra te mataʻi, e haʻuti paʻi te mereti i tō hoa, e mea huru fifi i tō hoa. I te ʻōmuaraʻa iho o te tataʻuraʻa, ʻua faʻaʻite mai ʻo Gino Morin nō te tāʻatiraʻa pupuhi mereti nō Moʻorea, e ʻo Marcelino Shinloi nō te tāʻatiraʻa pupuhi mereti nō Tahiti i tō rāua ʻaravihi taʻa ʻē, ʻumeʻume noa tā rāua mau taiʻoraʻa. Faut pas oublier que c'est un parcours de chasse, ça reflète un peu la réalité quand tu vas à la chasse. Quelque part, c'est une bonne chose. ʻEiaha e moʻehia, e riro rā tē tāpapa nei ʻoe i te hōʻē ʻanimara. Terā rā, e ʻere te mea ʻōhie, e faʻaʻohipa te pupuhi iā ʻoe anaʻe. Tāʻu rā, e au rahi nei te faʻariroraʻa e tē tāpapa nei ʻoe i te hōʻē manu ʻaore rā rāpiti. Virtuel, hein, la chasse au gibier à plumes et appelé lapin, tout ça. ʻOaʻoaraʻa nō Heuea Hans, ʻa tahi roa ra ʻoia tāmata ai te tūʻaro, tāna e mea faʻahiahia roa atu, teie e mau ʻaito tāna e faʻaū nei i teie mahana. C'est grave impressionnant, hein, quand tu vois la technique de chacun des Mea ʻoaʻoa roa ʻia ʻite mai i teie mau ʻaito, mea navaʻi te ʻaravihi, e tē ʻoaʻoa nei au i te ʻiteraʻa ia rātou. C'est un grand plaisir, c'est rare d'avoir des expériences comme cela. Nō teie taime nei, te mau pupu nō Niʻa Mataʻi tei te tiʻaraʻa mātāmua, ʻaita rā e hope roa atu ra, nā te mau taiʻoraʻa o te piti o te mahana e faʻaʻite mai ʻo vai te ʻaito o te tataʻuraʻa pupuhi mereti i Raʻiātea. Terā te mau nūmera nō nā mahana tataʻuraʻa e piti, te ʻaito tē matara mai i teie mahana nei, Marcelino Shinloi, Gino Morin, e ʻo Hans Heuea, i roto i te ʻāpaparaʻa o te mau tiʻaraʻa nō teie tataʻuraʻa. Faʻaea noa tātou i te fenua Raʻiātea, i teie hora 12 nei, hōʻē tumu rāʻau 20 mētera te teitei, tei haruru i niʻa i te porōmu i te kilometera 12 te ʻoire nō Tūmaraʻa, ʻaita e reʻa pereʻoʻo i taua hora ra, ʻaita atoʻa e taʻata i pēpē, ʻua tae mai tō te mau faʻehau tūpohe auahi, tae atoʻa mai ra tō te pū paturaʻa rarahi, nō te tāpūpūraʻa i te tumu rāʻau, te tāmāraʻa i te porōmu, taupupū hoʻi e te tereraʻa pereʻoʻo. Faʻaroʻo mai tātou i te manaʻo a Wilson Tehei, raʻatira teie o te mau faʻehau tūpohe auahi nō Tūmaraʻa, uiuihi atu i tō tātou nei pāpaʻi veʻa, a Ronnie Moffat. ʻUa topa hōʻē tumu rāʻau i niʻa i te porōmu, tā mātou e haere mai hora hiʻo nā mua, e aha te ʻohipa e tupu, ʻaita ānei rā te taʻata pēpē, ʻaita ānei rā pereʻoʻo i fifi i roto i te ʻati, ʻaita e pereʻoʻo. Terā hoʻi, motu roa i te uira. Motu roa, e niuniu atu ra vau te haʻapaʻo nō te SPL. Tē nehenehe mātou e tāpūpū, haʻamata tāpūpū. E ʻua haʻapāpū mai ʻōna e nehenehe ʻua tāpūpū, haʻamata tāpūpū tā mātou i rave hora, tāpūpū hora tū, ʻia nehenehe paʻi te pereʻoʻo e tere, ʻia nehenehe faʻahou te tereraʻa pereʻoʻo. E ʻua ʻāmui atoʻa mai hōʻē pupu nō te équipement, ʻo tāʻu haʻamāuruuru maitaʻi. E vetahi hoʻi e mōrī mātou turu nō roto mai te huiraʻatira. E ʻua pē, pūai mataʻi, te hoʻi mataʻi haruru nei, te roaraʻa o teie nei mau mahana nei. E ʻere mataʻi tāmau, teie nei ʻere mataʻi nā hea mai, tā hoʻi, fāruru mai hoʻi hōʻē tumu rāʻau i niʻa i te porōmu. Terā mai tūʻatiraʻa atu e te tumu parau taʻa ʻē noa atu i te ʻohipa o tē ravehia e te mau faʻehau tūpohe auahi, i roto rā i te pā o te mau paturaʻa rarahi, rātou atoʻa teie e tāmau nei i te topetoperaʻa i te mau tumu rāʻau, nā roto i te mau ʻoire e vai ra i Raʻiātea. Te tahi atoʻa o te mau parau nā tātou i te ʻeheʻehe nei, teie atoʻa ia hoeraʻa Hilo Vehi, te toruraʻa hoʻi teie o te mahana tataʻuraʻa. ʻA tē mau noa ra te fenua Tahiti nei te tiʻaraʻa mātāmua i roto i te rahiraʻa o te mau fetiʻa tei roaʻa mai iāna i teie mahana nei, 24 ia rahiraʻa fetiʻa i teie noa mahana, e pae fetiʻa ʻauro, hōʻē fetiʻa moni, hōʻē fetiʻa veo, tuhaʻa o te pārā, te taureʻa tuhaʻa atoʻa ra o te mātuatua 80 matahiti, mauhia mai Pāpā Mana, Pāmano Temaiano, ʻa tā tātou e faʻaroʻo mai tōna mau manaʻo uiuihia atu e tō tātou nei pāpaʻi veʻa, ia Olivier Huc. Mea, ʻua ʻamu mai tātou i te rē, nā te ʻua ʻamu, nā tātou pauroa te rē, nā Pōrīnetia taʻatoʻa, nā Tahiti, nā Tahiti taʻatoʻa. E pauroa nā tātou teie mea, teie fetiʻa peru. Māuruuru maitaʻi, māuruuru i te Atua i te hōroʻaraʻa mai i teie pūai rahi. E māuruuru maitaʻi ia tō Tahiti taʻatoʻa e faʻaroʻo mai ra, māuruuru maitaʻi, māuruuru. Hau tātou ʻa taʻa ʻē atu ai te parau hopeʻa nā tātou te oraraʻa tōtiare o tō tātou nei fenua, teie hoʻi e faʻaearaʻa ʻohipa o tei haʻamata na mai te 22 nō te ʻāvaʻe Tiurai i roto i teie nei TADT, e rohi nei te tahua tauraʻa manureva nō Tahiti Faʻaʻā. I te roaraʻa o teie nei hopeʻa hepetoma nei, ʻua tupu ā te mau tauʻaraʻa parau i rotopū i te mau faʻatereraʻa o te TADT, nā reira atoʻa te mau pupu, tei niʻa rātou i te faʻatītīʻaifaroraʻa o te tahi faʻaauraʻa i roto hoʻi ia i te mau mahana haerehia atu nei tātou i teie pō, ʻaore rā ananahi pae poʻipoʻi, matara roa atu ai teie nei faʻaauraʻa i roto ia i teie nei oraraʻa tōtiare, teie hoʻi tahua tauraʻa manureva, hau hoʻi i te hōʻē ʻāvaʻe, te faʻaearaʻa ʻohipa i reira. Terā mai, nā teie atoʻa tumu parau ʻōpani roa i tā tātou veʻa, faʻaineinehia mai te taʻatoʻaraʻa o te mau pāpaʻi veʻa nō te hopeʻa hepetoma nei, roto maʻa te miti tā tātou mau parau riʻi ʻāpī, nā Emma Mathieu, nā roto i te reo farāni, ananahi pō, hepetoma ʻāpī, veʻa Tahiti, ʻāpoʻohia mai e Vaitiare Nauta, nō ʻū nei, fāriʻi mai ia te tāpaʻo aroha, pārahi ana ra. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.